Naitongnai takuk tai bukuk song ang tini hai sapajak basaibari amchayo mo NS8 lahar no nugui makhana ni buskango kabang moro IMWU Indigenous Motor Worker Union ni kabang ma lukurok bor tini lahar buskango busawoi lahar kasulajak tangi lahar kasumani kisa singinai legana tangi lorok tini o lahar kasumana ka ini je cini Biswajit Babu cini IMWU ni secretary bo langma somani gari ferjagoi aboni bangoi sungtini lahar kasuka je bini je fennai bono ebe kora sajari nan bangoi sung aboni bangoi sungoro tini lama kasubo parkai ab fennai ki romjay khudabo o fennai romjaka abono sung teo bono teo phasi order ritu sung absungo nayo o samgo je officer je saitoma khanama to bono to already thika hne khanawaya kanai je ferjak nai chini takuk Biswajit eke bono already rom khane khanao hingke tabo butei tini jati butei bo ki jelote na borotong sar song to sao bo jelo hinoi chung tabo posto kahangka maya ko bo jelo da na yogjak da na buti bo chung tabo kahangke saimiya ko abon bangai chung tabo je chini sar bai chung te kok salainai bono thik darom khana buti ngokha chung abono nainai ngya hangkai chung te bongo lahar kasunai chung je ngya sa mar malai khero osi sar ma malai kha champro ps na osi ma malai kha chung tini ni to malai yar ya o sangroko us kang khai malai kha san no sungmani sao chung eres khaikha chung nugya sibu bosto saka eres khaikha nai chung abo je busuk je sotto chung abo saimiya o kerango tu dabo bono busuk kotor busuk karak mazar ro rikha bo butam sa bo to sao chung abono karak mazar nai busuk joti karak mazar no chung saimiya chung te bo karak mazar nai bono je jinan bangoi chung rom kharom ya chung abo kahangke saimiya je bo sao je rom kha nge chung abo to ondo bisas chung nugya ko je bo sama bai sini chung masuk bisas thana khai chung te isa ngokai to khai manai nai bono ang tangi sung khangke nai di kabang ma chim boro mo hikeno feria kanai kabang ma kisa phuluna bagai rombo kintu olor ko kaya kar hamaro nuguta norok tini oro ki laharo kasu le mani mokoi biang biang gar malkhung ro norok kasu chung tini je malkhung je kasumani je chini khoi district ni simi chung gari kasu te Komolpur ba Ambasa Koilasor Kumarghat abo bas hingke chung yakaro busuk jra tongai norok tini ro chung tini 6ta to 6ta poronto tongnai no kai ni sinumong ki ari gadi ang kha IMW ni central body ni vice president Poilen Deborma hingke chini ngomo Indigenous Motor Worker Union arno hoite chung chini Biswajit Babu je thiman hoite chung tabu lahar kasujak gitam saklai nai nang chini tibra salu korok no sin tiprasa lukurong no sin Biswajit thiman bisingo ang sao chini pungba rok sisabai de ingo bai de tamong kai din sal phaikang kai tang oi kai chung kai phejang mang da thinai ai os kang bo ngo thangka bike thok dana hingo mansi o hatimarani chini ingo khumpui deboma bonogo buthara yakhone klang thaka aboni kuno ekta suraha maya kun maya kuno bono ekta sajaburiya kostabuya chunga hai kai da thinai te bo abahi kai ngo khaya yakhone chung ekdom krak majra benan bangoi chung chini je sar chung ngo bono ekdom soi krak kai ngo majra jidi erpore chung lahar kasumani jodi asogi ang kai chung te kasunai okay hamamo thai ni bomong mo thaini mung kha basaibari